Ini adalah daun keladi hutan yang akan saya gunakan untuk membuat kompos 100% green. Bahan ini mudah didapati dan tumbuh liar di hutan-hutan dan juga di kebun-kebun. Jadi sekarang saya akan hancurkan untuk dimasukkan ke dalam botol sebagai eksperimen untuk membuat kompos bahagian green 100%. Dan di sini contoh botol yang telah saya gunakan untuk dimasukkan kemudian nanti dan menunggu keputusan mengikut jadwal yang akan saya catatkan kemudian. Dan ini ialah media yang saya gunakan, yaitu tanah hitam untuk dicampur dengan bahagian green yang akan saya buat sebentar saja lagi nanti. Tanah hitam ini saya peroleh di ladang-ladang dan di kebun-kebun yang berdekatan dan sangat mudah untuk didapati. Dan ini adalah bahagian green yang telah saya siapkan untuk keputusan seterusnya. Ini adalah green 100%. Salam sejahtera semua. Nama saya Damianus Binjapi, pelajar tahun 3 dalam jurusan pengeluaran tanaman Fakulti Pertanian Lestari Universiti Malaysia, Sabah. Di sini saya ingin berkongsi tentang mini kompos atau projek mini kompos yang kami lakukan, yaitu dalam melakukan projek ini dapatlah memperlihatkan bagaimana kaedah-kaedah menghasilkan kompos sendiri dan juga apakah jenis bahan-bahan yang digunakan untuk menghasilkan kompos yang diingini, dan di mana juga kita akan mengambil keputusan setiap minggu. Dan hasil daripada pemerhatian dan eksperimen ini maka dapatlah dikongsikan kepada para petani dan juga kepada mereka yang berminat untuk menghasilkan kompos sendiri. Dan ianya hanya menelan kos yang agak rendah dan murah. Di samping itu, semasa melakukan eksperimen terdapat juga kesilapan-kesilapan kecil seperti penggunaan bahan-bahan untuk menghasilkan kompos seumpamanya untuk penghasilan green, terutamanya kita akan menggunakan bahan-bahan yang mudah mereput seperti contoh daun-daun yang mudah mereput seperti rumput lalang, daun ubi, daun pepaya dan sebagainya. Di mana jenis ini adalah sangat mudah untuk mereput. Manakala apabila kita untuk menghasilkan kompos bahagian brown, apa yang perlu kita lakukan ialah menggunakan bahan-bahan tertentu seperti sekam padi, habuk kayu dan sebagainya. Jadi setelah melakukan eksperimen ini, apa yang dapat kita lihat di sini ya bagaimana kompos itu akan mereput mengikut waktu yang ditentukan, dan setiap eksperimen yang kita lakukan terdapat seperti 100% green, 100% brown, 70% green, 30% brown, 70% brown, 30% green, dan 50% green, 50% brown. Dan apa yang dapat kita perhatikan di sini yang paling cepat mereput ialah 100% green, di mana perebutan ini berlaku lebih cepat daripada lain-lain eksperimen yang dilakukan. Dan misal kata apabila kita mengambil 100% brown, langsung tidak ada perebutan berlaku. Dan apa yang saya dapati kesilapan ini mungkin penggunaan bahan yang tidak sesuai, di mana dalam eksperimen ini saya menggunakan bahan-bahan seperti kertas atau koyakan kertas yang tidak digunakan seperti yang terdapat di pejabat-pejabat.
Dan manakala untuk yang seterusnya saya gunakan 70% green dan 30% brown, terdapat perebutan juga di situ, yaitu tidak lebih daripada 5 cm. Manakala untuk eksperimen 70% brown 30% green pula tidak terdapat perebutan langsung. Dan apabila saya melihat kepada eksperimen 50% green 50% brown pula terdapat perebutan yang agak ketara di sana. Jadi hasil daripada eksperimen ini maka dapatlah kita simpulkan perebutan yang paling cepat berlaku ialah 100% green. Menambah perebutan kedua yang cepat berlaku ialah 70% green 30% brown, dan perebutan ketiga yang cepat juga berlaku yaitu 50% green 50% brown. Jadi hasil daripada kaedah eksperimen mini kompos atau project mini kompos ini, maka saya sangat gembira karena dapat melihat perubahan dan perebutan kompos dan setiap yang dilakukan, walaupun tidak banyak, tetapi keputusan itu tetap membanggakan saya karena hasil daya usaha saya walaupun tidak berapa berjaya, tetapi sekurang-kurangnya saya dapat melihat keputusan itu. Jadi sekian daripada saya, harap proyek ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Sekian, terima kasih.